egameni likaYesu kuloo ndawo kuyo siyabulisa, egameni likaKristu Yesu siyabulisa eKopi, siyabulisa eBizana, siyabulisa eSigovu, siyabulisa kuni nonke, siyabulisa kumsebenzi wonke owenzayo egadini, endlini, uhlamba izitya. Siyabulisa ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyazalwa ke kwaDaniso, ndisindisiwe, ndamamkela uYesu. Sizothatha elithuba ke bathandekayo ngokungachithanga xesha siye ezwini lenkosi, sofunda nje incwadi kaJeremiya chapter number 29. Efundeke ngolu hlobo isihloko, sofunda verse number 11. Isihloko sithi incwadi eya kubathinjwa. So apha sifunda khona nobapho sofunda khona, lo myalezo uzobhalelwa abantu abathinjiweyo. Verse number 11. Kaloku zisekuhleli kum izicwangciso zam ngani, ukuba ndininike inhlahla kahle, ingabi bububi. Ndinidalela ikamva nethemba. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Baba siyabulela Nkosi namhlanje. Nali Nkosi ilizwi lakho liphilile, linamandla, liyasebenza, uyadala ngalo, uyalibuyisa ithemba elilahlekileyo. Ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha, we thank you Jesus. Apho bathandekayo esifunda khona yile ncwadi kaJeremiya uchapter number 29. Isihloko sithi yincwadi ebhalelwa noba eya kubantu abathinjiweyo. Apha sifunda khona ithi iBhayibhile isizwe sikaIsrayeli sasithinjwe kwindawo yaseBhabheli. Indawo yaseBhabheli indawo eye-confusion, indawo apho abantu bakaThixo babethinjwe khona. Namhlanje silapha esazini, asikho kwaIsrayeli, asikho eBhabheli, kodwa abantu balapha esazini sikhona izinto ezibathimbileyo. Ikhona iBhabheli ebabambileyo, ikhona umoya obabambileyo, kodwa namhlanje sizomemezela ukuthi Yehova unibakhumbile abantu balapha esazini. Sizotsho namhlanje kwibhabhela kuyo, kukuthindeka kuko, uYehova ukukhumbile, ngoba uJehova uyabakhumbila abathinjiweyo, ngoba uThixo uyabakhumbila abaseBhabheli. Holy Spirit, izotsho namhlanje kulemeko kuyo, uYehova ukukhumbile kule ngxaki ojongene nayo. Uhlutshwa ngabantwana, hayi useBhabheli, uhlutshwa ngumyeni, useBhabheli, kodwa namhlanje sizomemezela uYehova uyabakhumbila abathinjiweyo. Glory to Jesus. Nawe ukhunjulwe ngamazulu, kudala uhlupheka, ukhunjulwe nguJehova, kudala ulila, ukhunjulwe lizulu, kudala ukhala, utumpatumpeke ematyaleni, kodwa namhlanje sisomemezela ithi uyabakhumbila abantu bakhe. Glory to Jesus. Siyathandaza. Kasifika kuverse number 11. Ithi ndiyazazi inginga endinazo ngawe. uJehova unanginga enazo ngawe. Uthi akuyisize zobubi, kodwa zobanika ubona ikamva lakho ngathi limfiliba. Kungenzeka uthi xa ngabe ujonga, uthi akhomba ingabe isalunga, kudala izama, amathemba aphelile, kodwa namhlanje uYehova izokunikeza ikamva kanye nethemba. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. uYehova usisikamva, usisithemba.